Bayab song norok bo social media go kebang mano tiprajik beri bay Wansa sela. Teikarlai tanglai go, tonglai majago, thulai majago, kaijak laigo, toktarlai go, betarlai go, romprejak laigo, obai kebang mano norok bo nukana. Jangan nogo masih tunggu jangan ni ceze tongam musim tong ni. Saya campuri dan orang tamu window kalau sih hagi singka. Saya campuri beda lah cuma kiri makangan mana pada kita pulang aku kiri besar. Anu wes betul ada. Anu sampai tongnya ni channel rar pernah. No run garden there. Lah cuma kiri makangan sih hai. Piaba gedeg mani porego kaisa Facebook go video viral ngi tongkha sini Tiprasa selabai Wansa beri. Auto bisingo habai hor kuthuk ni jorawo tamjani inglagi tongkha. Oi nang boram bor beri mam sarek. Mission failed. We'll get them next time. O samung hamya khaigi tongnai rok no rom nai rok bo amsikene swa cafe glai auto number panche saro sai malai liye. Oi eko oi to taiban. Oi to. Dekho mane oi dekho number 1306 তুই তো বাংলে কয়তে আছে ওই ক Bayab song norok sai jeman o Tiprasa sela to khoroksa auto chalok nai auto driver phan angka phiaba o Wansa berinke sabo angka bo boroni phaika o auto chalok nai driver o Wansa berinno boro jagani khosawui to baka Bayab song norok abono saiman kangke belai ke nung wan ama singsa singjak nai o beri angka khoroksa bini mukhangno je naimani mote engke o berinya angke kobor sina hnai ma Wansago norok ke tamo Wansa comment kai sadi angke bono kobor hnai Wansago sini o Tiprao ba tamo ngbai ka sido sini Tiprasa rok ba koborok no panchi phiok balia angkok sanan chila chiu haipen ng yok jaya views ni bagai video mas nam jago yok ya phano aboni bagai ang bai momono kok singnani muchugo angke to lasi wi tongka obai kok no sanani phiaba bai momo nang Tiprao je burtharlaimani toktarlaimani romphreलाइमani rap khlaimani kok no tegi nang tamo kok kachana muchuk sini Tiprasa rok no bohai borok tong khang kan ke o jagawa sungburi rok tong mangala sungburi rok ke ba phana tong mangala ke ba phana basi mangala Tripura chukun sa hawa bohai sala tong khang ke o ma hai borong ma jelo dana nangu jelo belai kena hambai bai momo nang kisisa jora nawi sini Tiprasa no kok kasar mambagai nang obai ke nang samang kam khlagi tongdi tei bai song norok no bokoinai sini sanai kok brok channel daktino 50k kanan digi thangi tongka engke norok 50k kare di subscribe khlaigai norok jodi 50k karagai rekhan ke ang o sibukno gethang nang warui sagai phunungnai 50k kakhan ke le forest debar mani pesala forest by umani bis amangke engine oil ni kokhloi hemeni castor oil ni Jibuk phana ni nogo thangai attack khakim nai no ani ishara bai ani tail bai